Hello, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi chaw paˆ teˇ hpaˍ-oˬ, teˇ g'aˇ le le zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ taˉ-aw laˇ. G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ pa taw daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ teˇ nyi htaꞈ ngaˬ hui g'a peuˬ ve hk'a shuˍ, teˇ g'aˇ le le chehˇ sha cawˬ sha ha lehˬ dawˇ sha ve awˬ hk'aw lo teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ k'ai g'a piˇ-oˆ tehꞈ laꞈ sheh caˉ laˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi lehˬ, 2023 hk'awꞈ December pa 26 nyi, shiˉ peuˬ nyiˇ nyi, mvuhˇ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ awˬ pon leuˆ yuˬ taˍ ve Liꞈ hpu lehˬ, Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 1, ka naˉ 12. Jawˇmawˇ Heˍroˆ geh maˇ g'a k'awꞈ k'oꞈ-e tuˬ zuhꞈ maˆ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha yawˇ hui htaꞈ maˍ piˇ ve pa taw, yawˇ hui lehˬ yawˇ hui ve mvuhˇmiˬ lo awˬ kaˍ awˬ nu ve yaꞈ k'aw teˇ caˆ htaꞈ k'awꞈ k'oꞈ-e ve yoˬ. Yeˍsuˆ htaꞈ mawˬ daꞈ peuˬ k'o, pa k'ai ve mvuhˇ nyi tawˆ hpawˇ lo laˬ ve cuˇ yiˍ cawˬ paˍ k'oˆ ve lehˬ, Paˇshaˇ mvuhˇmiˬ ve cuˇ yiˍ cawˬ paˍ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Paˇshaˇ k'oˆ ve chaw yaꞈ nyi k'o Iran tehꞈ k'oˆ ve mvuhˇmiˬ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ hui teˇ hpaˍ chi awˬ chi miˬguiˬ htaꞈ caˉ daꞈ ve mvuhˇ nyi ha pa meuꞈ keu shawˍ lawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ nyi leh, caˉ daꞈ leh shawˍ nyi, dawˇ nyi, tehˆ nyi ve htaꞈ nyi ma pfuhˇ ve hk'e le, shawˍ nyi, dawˇ nyi, tehˆ nyi ve teˇ yanˇ, yawˇ hui g'a mawˬ ve meuꞈ keu shiˍ chi teˇ maˬ chi lehˬ, jawˇmawˇ teˇ g'aˇ paw la ve awˬ heˆ hpehꞈ leh, hk'aˬ ve teˇ hk'aˇ lo maˍ laˇ ve le k'oˆ ve hk'aˇ suh g'aꞈ yuˬ k'ai ve teˇ yanˇ, Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ Heˍroˆ jawˇmawˇ ve hawˉ yehˬ awˬ hk'aw lo gaˬ-e leh, jawˇmawˇ Heˍroˆ htaꞈ ca na nyi ve awˬ lawn ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Oˇ kaˬ lo jawˇmawˇ Heˍroˆ geh lo k'awꞈ gaˬ ve teˇ yanˇ, jawˇmawˇ Heˍroˆ geh kaꞈ maˇ k'awꞈ heˆ ve pa taw, caˉ daꞈ ve Liꞈ hpu shiˍ paˍ htaꞈ k'awꞈ na nyi leh, Yuˇdaꞈ mvuhˇmiˬ Behˍlehˍhehnˍ Eˇhpaˍraˆ awˬ hk'aw lo paw la tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve pa taw, yawˇ hui k'awꞈ caˉ k'ai ve yoˬ. K'awꞈ caˉ k'ai ve hk'a shuˍ shuˍ, meuꞈ keu shiˍ cawˬ taˍ kuiˬ lo yawˇ hui gaˬ leh, yehˬ hk'aw lo loꞈ-e ve teˇ yanˇ htaˇ, yaˇ ehˉ htaꞈ g'a mawˬ leh, yawˇ hui yuˬ veu laˇ ve laꞈ shawˍ hpehꞈ ve shi lawˇ baˬ muˇ raˬ teˇ hpaˍ yuˬ tawˆ leh, yaˇ ehˉ htaꞈ tanˇ piˇ ve awˬ hk'aw lo oˉ k'oˍ pui taˉ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, yawˇ hui k'oꞈ-e tuˬ gu chehˇ ve teˇ yanˇ, zuhꞈ maˆ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha lehˬ yawˇ hui htaꞈ k'awꞈ hpeuꞈ maw piˇ ve, Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ hpawˇ lo te leh Heˍroˆ geh k'ai-a leh k'oꞈ-e ve taˇ te loˬ k'oˆ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ hui teˇ hpaˍ kaꞈ cuˇ yiˍ cawˬ paˍ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, awˬ nu ve yaꞈ k'aw teˇ caˆ, k'oˆ gaˇ ve awˬ laˬ htaˇ ve yaꞈ k'aw teˇ caˆ maˇ heˆ ve awˬ nu ve yaꞈ k'aw teˇ caˆ htaꞈ cuˇ leh k'awꞈ k'oꞈ-e ve yoˬ tehꞈ Liꞈ hpu hk'aw lo chi hk'e bvuhꞈ taˍ laˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ lawn chi ve htaꞈ cuˇ leh yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ pon k'o aˬ htoꞈ ma henˇ kuiˬ jawˬ kuiˬ hpehꞈ la ve le k'o, teˇ maˬ ca ve chaw awˬ pon k'o mawˬ ve yoˬ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve le. Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 7 ka nehˉ 7 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve, lawˬ loˬ lawˬ k'o g'a tuˬ yoˬ. Ca loˬ ca k'o mawˬ tuˬ yoˬ. Yehˬ miˉ htaꞈ htawˆ loˬ htawˆ k'o hpaw laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve hk'a shuˍ, cuˇ yiˍ cawˬ paˍ chi teˇ hpaˍ chaw meuꞈ keu shiˍ htaꞈ nyi leh jawˇmawˇ teˇ g'aˇ awˬ tehˬ awˬ na paw la ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ, yawˇ hui ve nyi ma awˬ hk'aw lo jawˬ leh awˬ tehˬ awˬ na k'o yawˇ hui ve cuˇ yiˍ htaꞈ yawˇ hui yonˍ ve awˬ hk'aw lo g'aꞈ ca laˬ ve yoˬ. Hkeuꞈ jaˇ ve yaꞈ k'aw hpehꞈ ve yoˬ. Haˍ jaˇ ve yaꞈ k'aw hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ hk'awꞈ awˬ yanˇ maw chaweh awˬ yanˇ maw chaweh g'a piˇ laˬ ve yaꞈ k'aw teˇ caˆ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ k'aw haˉ kanˉ kaꞈ kawˆ tuˬ dawˇ haˍ tuˬ hkiˉ tuˬ fanˬ tuˬ hk'a biˇ cawˬ ve yaꞈ k'aw teˇ caˆ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ hui dawˇ law taˍ ve hk'e le g'a mawˬ tuˬ awˬ pon maˇ g'a maˇ cuˇ g'aꞈ ca ve htaꞈ pa taw awˬ tehˬ awˬ na Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yawˇ hui g'a mawˬ taˍ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw, yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ kaꞈ a shu yawˇ shiˍ gaˇ ve, mawˬ gaˇ ve, hpehꞈ gaˇ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ htaꞈ g'a shiˍ tuˬ, g'a mawˬ tuˬ, g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon uˉ hkeuꞈ uˉ na tcuhˉ leh g'aꞈ ca tehˬ tehˬ k'o, awˬ tehˬ awˬ na g'aꞈ ca g'a ve law k'oˆ ve teˇ henˇ yuˬ jawˬ yuˬ kuiˬ htaꞈ maˍ laˇ ve. Chi pa taw maˇ hpehꞈ la g'a k'oˆ ve awˬ lawn maˇ cawˬ, maˇ hpehꞈ la sheˍ ve ceh tiˉ yoˬ. Chi pa taw nawˬ maˇ te sheˍ ve ceh ceh, nawˬ maˇ k'ai sheˍ ve ceh ceh, nawˬ maˇ ca sheˍ ve ceh ceh, nawˬ maˇ cawˇ yaˇ sheˍ ve ceh ceh, nawˬ geh lo daꞈ ve awˬ ceuˬ chi gaˬ la tuˬ ve maˇ heˆ ve pa taw, ca loˬ ca k'o mawˬ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve pa taw, aˬ htoꞈ ma htaꞈ ca chehˇ ve le. Ca ve awˬ ceuˬ htaꞈ mawˬ laˇ tehꞈ a shu yawˇ awˬ to htaꞈ dawˇ nyi tuˬ teˇ maˬ g'a henˇ yuˬ ve yoˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ yuˬ law k'o awˬ hk'aw leh, yawˇ teˇ hpaˍ chi Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 2 ka nehˉ 1 leh 2 awˬ hk'aw lo nyi htaˇ, hkunˉ hawˉ hkanˇ Heˍroˆ ve awˬ co-e htaˇ Yuˇdaꞈ mvuhˇmiˬ Behˍlehˍhehnˍ venˇ awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ paw la ve yoˬ. Oˇ htaˇ cuˇ yiˍ cawˬ paˍ teˇ hpaˍ mvuhˇ nyi tawˆ hpawˇ lo tu la leh, Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ lo gaˬ la ve yoˬ. Yawˇ hui k'oˆ ve, Paw la peuˬ ve Yuˇdaꞈ hkunˉ hawˉ hkanˇ hk'aˬ lo le. Awˬ lawn k'o, mvuhˇ nyi tawˆ hpawˇ lo yawˇ hui ve meuꞈ keu shiˍ htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ leh yawˇ htaꞈ oˉ k'oˍ pui tuˬ ngaˬ hui laˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Ca g'aꞈ na ve teˇ yanˇ htaˇ a shu geh ca g'aꞈ na gaˬ e le k'o, Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ hk'aw lo cawˬ ve Heˍroˆ jawˇmawˇ ve hawˉ yehˬ hk'aw lo ca na gaˬ e ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma taw hawˉ yehˬ hk'aw ca na e ve le, paw la tuˬ ve k'oˆ ve chaw hkunˉ hawˉ hkanˇ hpehꞈ ve. Hkunˉ hawˉ hkanˇ ve yehˬ k'a awˬ hk'aw lo paw la ve ceh tiˉ hkunˉ hawˉ hkanˇ hpehꞈ ve, jawˇmawˇ ve yaˇ paˍ ceh tiˉ jawˇmawˇ hpehꞈ ve pa taw, Yuˇdaꞈ ve jawˇmawˇ chi paw la ve hkunˉ hawˉ hkanˇ chi kaꞈ Heˍroˆ geh cawˬ tuˬ yoˬ tehꞈ yonˍ leh Heˍroˆ geh ca na e ve teˇ ceuˬ kaꞈ hpehꞈ ve hk'a shuˍ shuˍ, uˉ peunˍ shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ geh lo chi awˬ teˇ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo aˬ htoꞈ ma hpehꞈ ve sha taˇ hk'a peu-eˬ kaꞈ yawˇ ve mvuhˇ yaˇ miˬ yaˇ teˇ hpaˍ teˇ caˉ peuˬ teˇ caˉ hto piˇ taˍ ve pa taw, g'a shiˍ ve awˬ ti hpehꞈ ve pa taw, hawˉ yehˬ awˬ hk'aw lo hk'a leh yawˇ hui ca na-e ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Maˇ cawˇ ve laˇ k'oˆ k'o, maˇ heˆ, cawˇ a ve, maˇ yaꞈ. Awˬ lawn k'o, oˇ kaˬ lo ca na-e ve htaꞈ pa taw hk'a dehꞈ hteˇ g'a shiˍ aˉ ve teˇ maˬ chaw, hawˉ yehˬ awˬ hk'aw lo a shu chehˇ le, Liꞈ hpu shiˍ paˍ teˇ hpaˍ kaꞈ chehˇ ve. Liꞈ hpu shiˍ paˍ k'oˆ ve, Yuˇdaꞈ mvuhˇmiˬ Behˍlehˍhehnˍ Eˇhpaˍraˇ awˬ nawˬ lehˬ, Yuˇdaꞈ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo i jaˇ ve venˇ teˇ venˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, nawˬ ve chaw ceuˬ htaꞈ uˉ peunˍ tuˬ ve jawˇmawˇ teˇ g'aˇ nawˬ awˬ hk'aw lo paw la tuˬ yoˬ tehꞈ, Miˉhkaˍ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 5 ka nehˉ 2 awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ bvuhꞈ taˍ ve htaꞈ Liꞈ hpu shiˍ paˍ chi hk'a dehꞈ g'aw maˍ piˇ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh, Behˍlehˍhehnˍ venˇ hk'aw lo paw la ve k'oˆ ve venˇ awˬ ti ca g'a ve, htoꞈ ma pa taw le, ca ca-e ve awˬ ti cawˇ ve, jawˇmawˇ ve hawˉ yehˬ hk'aw ca yehˬ ca ca-e ve chi hpiˇ ve maˇ heˆ. Oˇ kaˬ lo chi heuˆ gaˇ ve sha taˇ hk'a peu-eˬ g'a hpehꞈ ve awˬ ti hpehꞈ pa taw, cuˇ yiˍ cawˬ paˍ teˇ hpaˍ chi ca ca-e ve yoˬ, ca na-e ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Chi pa taw leh ngaˬ hui maˇ shiˍ k'o na, maˇ pawˆ k'o tcuhˆ k'oˆ ve le. Maˇ shiˍ ve awˬ ceuˬ k'o na nyi, na nyi k'o shiˍ laˇ tuˬ yoˬ. Maˇ pawˆ leh chaꞈ chehˇ k'o tcuhˆ, tcuhˆ tcuhˆ k'o pawˆ-e tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ cawˬ taˍ ve hk'a shuˍ yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui a htoꞈ ma shiˍ gaˇ le. Shiˍ gaˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ, teˇ g'aˇ shiˍ paˍ teˇ hpaˍ geh maˇ ca na-e ve ceh ceh, ngaˬ hui shiˍ la maˇ g'a. Cawˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui shiˍ maˇ hpehꞈ. Hk'a dehꞈ dehꞈ maˇ shiˍ sheˍ ve chaw geh ca na-e k'o, nawˬ g'a ve sha taˇ cawˬ maˇ heˆ heˆ ve hpehꞈ tuˬ yoˬ. Hk'a dehꞈ dehꞈ shiˍ-a ve chaw geh na htaˇ, hk'a dehꞈ dehꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui g'a shiˍ tuˬ yoˬ k'oˆ ve chi, chaw kaˬ lo cuˇ yiˍ cawˬ paˍ teˇ hpaˍ te ve taˇ heꞈ teˇ maˬ hk'aw g'a mawˬ ve daꞈ jaˇ ve henˇ kuiˬ jawˬ kuiˬ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'o shehˆ maˬ teˇ maˬ yuˬ law k'o, cuˇ yiˍ cawˬ paˍ chi teˇ hpaˍ Behˍlehˍhehnˍ venˇ lo paw la ve tehꞈ g'a shiˍ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, yawˇ hui teˇ hpaˍ k'awꞈ k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ tehˬ awˬ na Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ g'a mawˬ taˍ ve yoˬ. Yawˇ hui teˇ hpaˍ lehˬ, yawˇ hui shiˍ taˍ ve puiˉ taˍ ve cuˇ yiˍ htaꞈ cuˇ leh jawˇmawˇ teˇ g'aˇ paw la ve htaꞈ yawˇ hui ca nyi leh laˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ htawˇ, awˬ tehˬ awˬ na Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ g'a mawˬ leh oˉ k'oˍ g'a pui taˉ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, yawˇ hui cuˇ yiˍ htaꞈ cuˇ leh laˬ ve yaꞈ k'aw chi teˇ caˆ aꞈ kehˉ zuhꞈ maˇ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu G'uiˬsha k'awꞈ dawˇ mawˬ piˇ ve htaꞈ pa taw, G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu beˆ maˍ piˇ ve yaꞈ k'aw teˇ caˆ htaꞈ k'awꞈ te k'oꞈ-e ve yoˬ k'oˆ ve chi g'a mawˬ ve yoˬ. Laˬ taˉ ve yaꞈ k'aw hk'aˇ suh maˇ k'awꞈ k'oꞈ-e leh, awˬ nu ve yaꞈ k'aw teˇ caˆ k'awꞈ k'oꞈ-e ve. K'o awˬ lawn chi ve htaꞈ g'a nyi mawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui awˬ pon aˬ htoꞈ ma henˇ kuiˬ cawˬ le k'oˆ k'o, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ g'a mawˬ haˉ taˉ-oˬ ve chaw teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ ve k'oˆ ve chaw, pa k'ai ve yoˬ, peˬ k'ai ve yoˬ, awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ hk'e le maˇ k'awꞈ k'oꞈ-e. Yeˍsuˆ Hkriꞈ g'a mawˬ haˉ-oˬ kaꞈ Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ lo k'awꞈ k'oꞈ-e k'o lehˬ, yawˇ hui kaꞈ suh ve, Jawˇmawˇ ehˉ kaꞈ, Yeˍsuˆ ehˉ kaꞈ suh tuˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ g'a mawˬ haˉ taˉ ve cuˇ yiˍ cawˬ paˍ chi teˇ hpaˍ chaw, daꞈ haˉ ve yaꞈ k'aw htaꞈ maˇ heˆ heˆ te awˬ nu teˇ caˆ k'awꞈ k'oꞈ-e ve yoˬ k'oˆ ve chaw, yawˇ hui ve a shaꞈ teꞈ ve chi ponˬ laˬ htaˇ k'o, ngaˬ hui shiˍ ve ngaˬ hui cuˇ yiˍ ca ve meuꞈ keu shawˍ lawˉ a nyi leh ngaˬ hui dawˇ cheˆ leh te chehˇ ve k'oˆ ve aꞈ kehˉ, zuhꞈ maˇ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha yawˇ hui htaꞈ k'awꞈ maˍ piˇ ve yaꞈ k'aw teˇ caˆ k'awꞈ k'oꞈ-e ve k'o chaw, Yeˍsuˆ htaꞈ g'a mawˬ haˉ taˉ ve chaw teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ chi, G'uiˬsha beˆ maˍ ve yaꞈ k'aw hk'aˇ suh ceh tiˉ a shaꞈ k'awꞈ teꞈ k'ai ve yoˬ k'oˆ ve henˇ yuˬ kuiˬ teˇ maˬ g'a mawˬ ve yoˬ. Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 3 ka naˉ 1 tehꞈ 15 awˬ hk'aw lo, Niˆkawˇdeˍ dehꞈ meh ve Hpaˍriˍsehˇ teˇ g'aˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ g'a hpuˇ g'a mawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ ve nyi ma awˬ hk'aw lo Hpaˍriˍsehˇ te ve maˇ pyawˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve yonˍ leh awˬ laꞈ g'awˇ te gaˇ ve cawˬ kaꞈ, yawˇ awˬ hoˉ awˬ naˬ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve pa taw, chaw chi ma ma shiˍ tuˬ awˬ pon maˇ hpeuꞈ tawˆ la g'a ve ceh, nyi ma awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ hk'a dehꞈ yonˍ taˉ ve awˬ laꞈ g'awˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ taˉ ve awˬ ponˬ laˬ htaˇ hk'e le Hpaˍriˍsehˇ hk'e le maˇ te chehˇ-oˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 4 ka naˉ 1 te leh 42 awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi htaˇ, Saˍmaˍriˆ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ g'a mawˬ leh iˉ kaˆ lawˬ dawˬ ve htaꞈ te leh, co tiꞈ ha tiꞈ g'a dawˬ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, Meˍsiˉyaꞈ hpehꞈ ve awˬ lawn htaꞈ g'a shiˍ htaˇ, yaˇ miˇ chi teˇ g'aˇ kaꞈ venˇ awˬ hk'aw lo k'oꞈ-e leh yawˇ hpehꞈ ve awˬ lawn hk'a peu-eˬ htaꞈ shiˍ ve chaw teˇ g'aˇ cawˬ ve ngaˬ hui dawˇ law taˍ ve Meˍsiˉyaꞈ yoˬ hehˉ k'oˆ leh ca g'aꞈ nyi leh, venˇ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ g'a mawˬ leh yonˍ la ve k'oˆ ve, Saˍmaˍriˆ yaˇ miˇ chi teˇ g'aˇ kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ maˇ mawˬ sheˍ htaˇ k'o lehˬ, chaw moˍ chaw cuˇ awˬ kaˬ lo loꞈ-e leh ca hto haˆ ve chaw maˇ heˆ, yawˇ awˬ liˇ awˬ hk'aˇ maˇ daꞈ ve chaw hpehꞈ pa taw, shu maˇ tawˍ daꞈ haˆ. Yaꞈ hk'aˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ g'a mawˬ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, chaw htaꞈ mehˆ hpfuhˇ tawˍ tuˬ ve yawˇ maˇ yaꞈ taw leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ lawn k'awꞈ hto k'ai ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Maꞈhtehˍ liꞈ 4:18 leh 20 awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi htaˇ kaꞈ, Gaˍliˍlehˇ g'uiˬ po hk'aw lo ngaˇ ca chehˇ ve Peˍtruˆ, Anˍdrehˍ, Yoˇhanˬ, Yaˍkoˆ hui awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ kuˬ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ hui ngaˇ ca ve kanˉ htaꞈ teh taˉ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˇ suh k'ai ve yoˬ. A shaꞈ teꞈ ve awˬ suhˉ k'awꞈ pa k'ai ve yoˬ. Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 9 ka nehˉ 9 tehꞈ 13 awˬ hk'aw lo awˬ hkawnˍ shaw chehˇ ve Maꞈhtehˍ tehꞈ meh ve Leˍviˆ htaꞈ ngaˬ hk'aˇ suh la-oˬ tehꞈ k'oˆ piˇ htaˇ, aˉ hk'aw lo kuˬ k'ai leh oˇ kaˬ lo hti caˇ hti dawˬ ve htaꞈ te piˇ ve, Maꞈhtehˍ kaꞈ yawˇ ve kanˉ htaꞈ k'awꞈ teh taˉ leh a shaꞈ teꞈ ve awˬ suhˉ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ laꞈ g'awˇ k'awꞈ hpehꞈ la taˉ ve yoˬ. Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 8 ka nehˉ 1 leh 11 awˬ hk'aw lo haˉ chawˇ te chehˇ ve yaˇ miˇ teˇ g'aˇ kaꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ g'a mawˬ leh yawˇ venˇbaˆ htaꞈ hpehˇ piˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˇ suh g'aꞈ yuˬ ve awˬ laꞈ g'awˇ ma k'awꞈ hpehꞈ la taˉ ve, Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ 19 ka nehˉ 11 awˬ hk'aw lo Saˍkehˇ meh ve chaw chi teˇ g'aˇ kaꞈ, yawˇ a shaꞈ teꞈ ve teˇ co, yawˇ hk'aw yawˇ teꞈ gaˇ hk'e teꞈ leh yawˇ hk'aw yawˇ paw sha ve awˬ hk'aw lo uiˍ la taˉ ve htawˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ g'a mawˬ htaˇ, yawˇ paw sha ve awˬ ceuˬ shu htaꞈ k'awꞈ pehˬ piˇ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve a loˍ a shaꞈ teꞈ ve awˬ suhˉ awˬ hk'aw lo yawˇ k'awꞈ g'a taˉ ve g'a mawˬ ve, Tcuh yaˇ liꞈ ka naˉ ve 9 ka nehˉ 1, 31 awˬ hk'aw lo tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ, Sawˉluꞈ meh ve Hpaˍriˍsehˇ kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ g'a mawˬ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ k'awꞈ hpehꞈ la ve k'oˆ ve chi g'a mawˬ ve. K'oˆ gaˇ ve chi hk'e le ve awˬ lawn hk'a biˇ cawˬ Liꞈ hpu hk'aw lo, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ g'a mawˬ haˉ-oˬ ve chaw tehˬ tehˬ yoˬ law k'o, a shaꞈ teꞈ ve lehˬ awˬ hk'aˇ piˍ aꞈ maˇ k'awꞈ chehˇ-oˬ. Hpuiˇ hk'e le hpeꞈ baˬ ve htaꞈ maˇ k'awꞈ g'awˆ caˇ-oˬ. Vaꞈ hk'e le iˉ kaˆ hehˉ piˇ-oˬ ve lehˬ, mehꞈ g'uiˬ pehˍ htaꞈ maˇ k'awꞈ hehˉ-oˬ. Chaꞈ chiˆ ve htaꞈ maˇ k'awꞈ te-oˬ. Yaꞈ hk'aˇ, yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ leh Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve htawˇ, maˇ te-oˬ k'oˆ ve kaꞈ k'awꞈ te chehˇ ve, chaꞈ chiˆ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui k'awꞈ te chehˇ ve yoˬ law k'o, chi ve lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ ngaˬ hui maˇ mawˬ ve pa taw hpehꞈ ve yoˬ. Maˇ hk'a lehꞈ, shu k'oˆ ve aꞈ kaˇ jaw ve leh hk'a dehꞈ maˇ shiˍ shehˍ leh, a shu yawˇ awˬ to maˇ hpuˇ jaw ve pa taw hpehꞈ tuˬ yoˬ. Awˬ tehˬ awˬ na Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ g'a hpuˇ taˉ-oˬ ve chaw teˇ hpaˍ yoˬ law k'o, mvuhˇ nyi tawˇ hpawˇ lo laˬ ve cuˇ yiˍ cawˬ paˍ teˇ hpaˍ nehˉ awˬ, G'uiˬsha hkawˇ a ceh na leh a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo k'awꞈ pa k'ai ve law. Hk'oˆ ngaˬ hui hk'e ve teˇ hpaˍ k'oˆ chaw Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ g'a mawˬ-a k'o lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve chaw hpehꞈ ve yoˬ law k'o lehˬ, a shaꞈ teꞈ ve k'oˆ chaw g'a pa k'ai piˇ ve yoˬ. Awˬ suhˉ g'a hpehꞈ la piˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, Yeˍsuˆ htaꞈ mawˬ daꞈ peuˬ k'o lehˬ, pa k'ai ve teˇ ceuˬ, a shaꞈ teꞈ ve awˬ suhˉ teˇ ceuˬ piˇ laˇ tuˬ awˬ pon Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ paw la taˍ ve htaꞈ pa taw, yaꞈ nyi Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ hk'awꞈ laˇ peuˬ ve ngaˬ hui teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ ve lehˬ, ponˬ laˬ ve a shaꞈ teꞈ ve chaw awˬ piˍ hk'e le taˇ te chehˇ loˬ. Nyi ma awˬ suhˉ k'awꞈ pa leh chaw awˬ suhˉ hpehꞈ ve awˬ hk'aw lo g'uiˬ yaˇ sha yaˇ hk'a shuˍ a shaꞈ teꞈ k'ai loˬ. Awˬ lawn k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui htaꞈ peˍ laˇ pa laˇ peuˬ ve pa taw yoˬ tehꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve mehˍ. Teˇ geh bon lawˬ shaˍ. Ngaˬ hui ve peun kuiˬ g'aˇ va kuiˬ ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, teˇ haˉ maˇ gawˬ lehˬ zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ hpehꞈ tuˬ G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ ve htaꞈ pa taw, zuhꞈ kuiˬ g'aˇ jehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ g'aˇ jehˇ taˍ ve hk'e daꞈ ve awˬ nyi awˬ suhˉ teˇ nyi hk'aw g'a nawˇ la leh a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ peuˬ ve awˬ pon, G'uiˬsha piˇ laˇ ve daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ yanˇ naˍ riˍ awˬ pon G'uiˬsha htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ oˉ k'oˍ g'a pui taˉ ve cuˇ yiˍ cawˬ paˍ teˇ hpaˍ lehˬ, G'uiˬsha ve hkawˇ htaꞈ na leh a shaꞈ teꞈ k'ai ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve hk'e, yaꞈ nyi G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ g'a kaˇ ve ngaˬ hui teˇ hpaˍ htawˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo chaw awˬ suhˉ hpehꞈ la peuˬ ve pa taw, a shaꞈ teꞈ ve awˬ piˍ hk'a peu-eˬ htaꞈ baˬ taˉ leh a shaꞈ teꞈ ve awˬ suhˉ awˬ hk'aw lo k'ai g'a hpehꞈ tuˬ, G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui geh chehˇ laˇ sheˍ. Ngaˬ hui htaꞈ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ piˇ laˇ sheˍ. Ngaˬ hui htaꞈ cuˇ yiˍ maˍ yiˍ piˇ laˇ sheˍ. G'uiˬsha nyi hk'aˇ suh ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ, Awˬ ha hpu ngaˬ hui awˬ hk'aw chehˇ leh sheh yuˬ laˇ-oˆ. Yaꞈ nyi lehˬ, 2023 hk'awꞈ ve December ha pa ve 26 nyi teˇ nyi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui k'awꞈ g'aꞈ mi la peuˬ. Teˇ hk'awꞈ awˬ hk'aw lo kaꞈ awˬ leh meuˇ ve awˬ nyi awˬ haˉ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo awˬ meuˇ awˬ meuˇ ngaˬ hui g'aꞈ mi la chehˇ peuˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, a shu yawˇ a shaꞈ teꞈ ve awˬ nyi awˬ haˉ teˇ hpaˍ htaꞈ k'awꞈ shawˍ nyi k'awꞈ dawˇ nyi leh, Jawˇmawˇ G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ puiˉ la hpehꞈ tuˬ kaꞈ ga laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ ve kanˉ te ve toˇ ve yiˬ ve k'ai ve laˬ ve te ve dawˇ ve hk'a peu-eˬ hk'oˆ lo htawˇ, G'uiˬsha uˉ peunˍ leh haꞈ shaˉ laˇ-oˆ. G'uiˬsha shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ sheˍ. G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la hpehꞈ tuˬ ngaˬ hui htaꞈ yuˬ yehˇ laˇ sheˍ. Chehˇ haˍ naˬ gawˬ ve chaw teˇ hpaˍ ve venˇbaˆ htaꞈ hpehˇ laˇ leh, naˬ ve gawˬ ve htaꞈ ha k'aˉ ve awˬ hk'aw lo gu na-e laˇ sheˍ. Dawˇ haˍ chehˇ ve hpehꞈ bawˬ chehˇ ve nyi ma luˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ nyi ma dawˇ sha ha lehˬ ve awˬ bon awˬ shinˉ teˇ hpaˍ G'uiˬsha piˇ laˇ-oˆ. Yehˬ law k'a law yaˇ law duˬ law hpu law shi law htaꞈ caˉ daꞈ leh nyi ma shuˍ shuˍ shaꞈ shaꞈ peuˬ peuˬ taˇ taˆ hpehꞈ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ yuˬ law k'oˆ kaꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ bon awˬ hk'aw lo nyi ma hk'aw ha lehˬ dawˇ sha ve awˬ ceuˬ hk'a biˇ g'a hpehꞈ tuˬ kaꞈ ha k'aˉ leh ga laˇ sheˍ. Chehˇ kuiˬ mui kuiˬ maˇ cawˬ, caˇ tuˬ dawˬ tuˬ maˇ cawˬ, veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ maˇ cawˬ leh dawˇ haˍ hpehꞈ bawˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ, G'uiˬsha ha k'aˉ laˇ ve awˬ bon hawˉ lo yawˇ awˬ pon daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ haˉ haˆ haˆ gaˬ la tcuh laˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ bon lawˬ ve hk'e, chi miˬguiˬ hk'oˆ haiˬ ve htaꞈ te chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha tawˍ taˍ piˇ leh, daꞈ ve htaꞈ te chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ ve hk'aw daꞈ ve awˬ ceuˬ leuˉ leh uiˍ la mvuh la hpehꞈ tuˬ kaꞈ ga laˇ tuˬ bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi teˇ nyi a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, miˬguiˬ chi hk'oˆ hk'a chehˇ taˍ ve a shaꞈ mawˇ ve ngaˬ hui ve chaw mawˇ a poˍ a pi teˇ hpaˍ loˍ ve chehˇ a cawˬ sha ve caˇ mehˍ dawˬ mehˍ ve awˬ bon piˇ laˇ. Mehˇchawˇpaˍ mehˇchawˇma yaˇ cawˬ shi hpfuhˇ ko nyi teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha haꞈ shaˉ leh daꞈ ve awˬ bon shinˉ teˇ hpaˍ piˇ laˇ sheˍ. Yehˬ k'a teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo awˬ hpawˇ awˬ miˇ teˇ hpaˍ yaw law k'o kaꞈ, cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ haꞈ daꞈ pehnˇ daꞈ leh, teˇ suhˍ teˇ shaˍ tiˉ hpehꞈ la tuˬ maˇ k'oˆ, yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ kaꞈ maˍ sha ve na yuˬ puiˉ ve, daꞈ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ ve cawˬ leh, cuˇ yiˍ ca k'o cuˇ yiˍ hk'a dehꞈ ca g'a tuˬ, kanˉ te k'o kanˉ hk'a dehꞈ te g'a tuˬ, chi miˬguiˬ ve taˇ pyawˬ hk'aˇ suh maˇ g'a k'ai tuˬ leh, G'uiˬsha ve daꞈ jaˇ ve a loˍ htaꞈ shiˍ leh, fuiˍ daꞈ g'a ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ la tuˬ, yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le geh kaꞈ G'uiˬsha chehˇ leh, gaˬ la tuˬ awˬ pon nawˬ geh bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi teˇ nyi ma ve a shaꞈ teꞈ ve kanˉ te ve toˇ ve yiˬ ve k'ai ve laˬ ve hk'a peu-eˬ hk'aw, G'uiˬsha htaꞈ maˇ g'a k'oˆ yaꞈ, maˇ g'a dawˇ yaꞈ, maˇ g'a te yaꞈ hpehꞈ tuˬ, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve awˬ ha hpu ngaˬ hui awˬ hk'aw chehˇ leh shiˍ yuˬ sheh yuˬ laˇ tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, yaꞈ shawˉ naˆ nawˬ geh lo bon lawˬ chiˇ aꞈ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui teˇ g'aˇ g'aˇ teˇ ceuˬ ceuˬ loˍ chehˇ ve awˬ ceuˬ nyi ma hk'aw lo hk'aˇ leh nawˬ geh lo bon lawˬ chehˇ ve hkawˇ htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha na yuˬ ve awˬ hk'aw lo ha k'aˉ laˇ tuˬ, ga laˇ tuˬ leh awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ k'awꞈ paˍ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh bon lawˬ chiˇ aꞈ ve nawˬ pa G'uiˬsha-oˬ, Aˍmenˍ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le hk'oˆ chi beuꞈ htaꞈ tanˬ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ hui-oˬ, tuˬ leh nawˬ hui k'awꞈ faiˍ caˇ gu, k'awꞈ faiˍ gu. Miˬguiˬ yaˇ hk'a peu-eˬ Yeˍsuˆ geh k'awꞈ laˇ tuˬ nawˬ hui awˬ g'euˆ baˬ piˇ. Co tiˉ ha tiˉ yaꞈ k'awꞈ htaꞈ mawˬ tuˬ ve g'a hteˇ te-oˬ mehˍ. Yeˍsuˆ Jawˇmawˇ yawˇ awˬ g'euˆ baˬ ve hk'e, nawˬ hui ve awˬ g'euˆ baˬ piˇ. Yeˍsuˆ k'ai ve yaꞈ k'aw yaꞈ k'aw yoˬ. Tuˬ ve hkanˍ ve yaꞈ k'aw yaꞈ k'aw yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ Yeˍsuˆ hkanˍ ve yoˬ. Awˬ leh hk'a gaˬ nawˬ ngaˬ hui geh hkanˍ-oˬ. Yeˍsuˆ k'ai ve yaꞈ k'aw yaꞈ k'aw yoˬ. Tuˬ ve hkanˍ ve yaꞈ k'aw yaꞈ k'aw yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ Yeˍsuˆ hkanˍ ve yoˬ. Nawˬ hui hk'a peu-eˬ awˬ leh hk'a gaˬ hkanˍ-oˬ mehˍ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ hui-oˬ, nawˬ hui lehˬ miˬguiˬ ve awˬ g'euˆ, miˬguiˬ yaˇ hk'a peu-eˬ Yeˍsuˆ htaꞈ mawˬ laˇ tuˬ nawˬ hui awˬ g'euˆ baˬ piˇ. Hkriꞈ htaꞈ maˇ shiˍ ve chaw chi htaꞈ shiˍ tuˬ g'a hteˇ te-oˬ mehˍ. Yeˍsuˆ Jawˇmawˇ yawˇ awˬ g'euˆ baˬ ve hk'e, nawˬ hui ve awˬ g'euˆ baˬ piˇ. Yeˍsuˆ k'ai ve yaꞈ k'aw yaꞈ k'aw yoˬ. Tuˬ ve hkanˍ ve yaꞈ k'aw yaꞈ k'aw yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ Yeˍsuˆ hkanˍ ve yoˬ. Awˬ leh hk'a gaˬ nawˬ ngaˬ hui geh hkanˍ-oˬ. Yeˍsuˆ k'ai ve yaꞈ k'aw yaꞈ k'aw yoˬ. Tuˬ ve hkanˍ ve yaꞈ k'aw yaꞈ k'aw yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ Yeˍsuˆ hkanˍ ve yoˬ. Nawˬ hui hk'a peu-eˬ awˬ leh hk'a